又睇下啲 bacteria 咯喎，係啦，咁你睇呢隻botulism 啦，toxin 啦，係啊，簡稱叫 Botox 啊嘛，係啦，咩打 Botox 啊，即係嗰啲皮膚啦，係嘛，即係嗰啲有少少係 surgery 啦，打啲 toxin 入去嗰個under skin 喎，係啦，咁啊原來咧睇資料咧係真係即係 toxin 嚟嘅啫喎，即係唔係打嗰隻 bacteria 喎，唔係打 bacteria 㗎，係去攞啲 toxin 出嚟嘅喎，喺個 bacteria 嗰度。我哋睇睇下呢個，即係其實係一個 purify 咗嘅 toxin 嚟嘅喎，係啦，即係裏邊冇 bacteria 嘅喎，係啦，因為呢隻係啦，睇嗰隻資料嘅 bacteria 產生啲 toxin 好毒嘅喎嚇，好毒，所以好小心喎，好小心處理呢啲 preparation 啦。係啦，因為如果就咁 toxin OK 嘅，就咁 toxin 你打落嗱，for example 呢度啊，呢個 toxin 嚟㗎，呢啲係 protein 嚟嘅。咁如果就咁打針啦嚇，打落啲皮膚度咧，咁呢啲始終係 toxin 啦，即係佢唔係生物啦，佢唔會識走啊嘛，就咁可能 localize 喺呢度附近嗰啲皮膚啦，嗰啲 muscle 咧就唔會擴散噶嘛。但係咧，如果你打啲真係如果有啲impure 嘅，係啦，可能嗰個做嗰時咧製造嗰時唔乾淨咧，可能仲有呢隻 bacteria 咧，咁啊可能佢會離開喎，離開個地方去第二個身體第二個部分，因為咁佢先去 release toxin 咧就好危險㗎啦嚇。係因為咧睇資料咧呢啲咁嘅 bacteria 咧係啦，呢啲botulism 咧，咁佢有啲anaerobic 嘅喎，係啦 anaerobic 嘅，同埋 gram positive 啦，係啦，咁 anaerobic 即係話佢係中意生活喺一啲無氧嘅喎嚇，即係話如果真係咁唔小心呢啲打針呢啲打啲有呢啲bacteria 入去咧，咁可能咧佢咧就行喺第度啦嚇，可能行喺第度，咁啊佢啲比較有aerobic 嘅 environment 嗰啲tissue 啦，例如邊啲最aerobic 咧，可能喺 lungs 嗰啲係咪氣管啊嗰啲，咁可能咧佢咧就會覺得有 stress 係咪有 oxygen 啊嘛，有 stress，可能係又會 release 啲 toxin 出嚟喎，呢啲呢啲好 toxic 喎啲 toxin，係就會影響啲 muscle 喎嚇，係啦，影響啲可能令佢啲 muscle 咧係啦，哇攤咗喎，即係話如果因為唔小心咧裏邊有啲 bacteria 咧去到啲 lung 嗰度咧，令到啲 lung 嗰啲 tissue 咧paralyze 咗咧，即係係啦，好大有機會死亡喎嚇，呢啲咁嘅toxin 咧好毒嘅喎 toxin，呢隻 toxin 係啦，咁啊介紹俾大家啦，睇下點樣會產生呢啲muscle嗰啲problem 啦。係啦，擺啲 toxin 咧，好，我哋睇下呢個 detail 少少嚇，OK。好睇啲 botulinum 啦，係啦，啲 toxin 咧係啦，點樣影響啲 muscle 嗰啲 contraction。好啊，比較下先一個正常同埋一個有 toxin 嗰個 comparison。我睇右手邊先啊，係啦，呢個係正常嘅，係啦，即係正常做啲muscle contraction啦。咁啊，需要一個 signal 啊嘛，有啲 nerve signal 啦，係啦，或者叫 action potential 啦。咁啊，去到個ending 嗰度咧，就會 initiate 啦，嗰啲releasing 係嘛，releasing of 嗰啲 neurotransmitters 啦，係啦，呢啲叫 acetylcholine 啊嘛。咁其實呢啲 acetylcholine 咧係即係store喺啲 vesicle 裏邊嘅喎，即係 something like this，係啦，即係當有 signal 咧，佢就會行過嚟啦，相信行過嚟。咁原來行過嚟咧，佢需要啲 material 去幫手喎，啲 protein 嚟嘅喎，即係見到藍色呢啲啦，係啦，呢啲同埋咧可能行近啲就有啲綠色呢啲啦，同埋紅色呢啲material 咧 protein 嚟嘅似應該係幫手咧即係拉佢過嚟啦，跟住呢三個 protein 咧，三種唔同 protein 咧就呢度咧就形成咗呢個 complex 喎SNAC complex，咁啊帶呢個 vesicle 咧係啊，即係同一個出邊個 membrane 咧。open 喎，即係 opening 我做，即係 fuse together 啦，咁就可以將呢啲transmitters 啦，neurotransmitters 啦，acetylcholine 咧就可以 release 出嚟喎，release 出嚟，係啦，咁啊就過去對面啊嘛，即係嗰啲 receptor 啦，係啦，acetylcholine receptor 啦，咁啊開始又 relay 啊嘛，有個 signal 又可以進行啦，
咁啊最後就叫啲 muscle 啦，係啦，就做啲 contraction 啊嘛，可能 through 啲咩啊 calcium 嗰啲 iron 啦，係啦，之前有個video啦，講嗰啲lactic acid 咧都有講嘅呢個 diagram 啊，呢啲咁嘅 process 啦，做啲 muscle contraction 啦，係啦，咁啊正常啦，咁可能咧係啦，可能有機會年紀大咗係嘛？如果經做咗呢啲 muscle contraction 咧，可能見到係咪見到皺紋啊咁啊？如果有啲 contraction 之後，咁所以咧就打呢啲Botox 啦，即係stop 咗呢個transmission 啦，咁就令到啲 muscle 咧做唔到啲 contraction 咧，係啦，可能就咁樣就睇唔到係咪啊？可能就冇呢啲皺紋嗰個現象啦，係啲 muscle contraction 嗰啲symptom 啦。我係睇過第二個 diagram 喎，係啦，即係 after 嗰個toxin 啦，injection 啦，嗱呢啲 toxin 嚟㗎，this is toxin。佢又係經過啲 vesicle 啦，即係帶佢入去啦，係啦，帶佢入去先，帶啲 toxin 入去。咁咧跟住咧佢會做啲opening 喎，即係做啲cleavage 先喎，bond cleavage。咁跟住咧就會特別係利用嗰個藍色嗰個，即係藍色呢個藍色啊，呢一 part 係啦，呢一 part 呢個toxin啦，就去做啲係啦，又係做啲 bond breaking 喎。就係 break down 即係嗰三條唔同嘅 protein 啦，即係藍色啊、紅色啊、綠色呢啲 break down 佢，係啦，做啲cleavage 喎，即係整斷佢哋啲material啦。咁即係話即係唔可以利用呢啲 protein 咧，帶呢啲 vesicle 咧去嗰個 synaptic cleft 嗰度喎。咁即係帶佢唔到，即係唔可以 release 到啦。係啦，呢啲 neurotransmitters 喎，即係 even 係咪啊？even 有啲 signal 咯嚟到啦，佢都出唔到係咪啊？即係嗰啲 vesicle 咧都過唔到去嗰個ending啦，咁即係唔能夠 release 啲 neurotransmitters，咁即係去唔到咯，去唔到對面喎，去唔到對面即係做唔到呢啲咩啊？做唔到啲 muscle contraction 啦，係啦，咁啊所以可能就會少咗啲皺紋嗰啲 symptom 啦，因為冇咗呢啲 contraction 啦，muscle contraction 係啦，because of this toxin 嗰個 process 啦。好，我睇呢啲係啦 toxin 啦，係啦呢啲botulinum 啦，係啦做一個 neurotoxin 啦，係啦，即係點樣即係 prevent 係嘛？即係嗰啲 neurotransmitter 啦，即係個 acetylcholine release 出嚟啊嘛，即係 even 有啲signal 啦落緊嚟啦，係啦都 release 唔到喎，係啦，咁我哋睇下呢個 process。嗱，首先咧佢轉翻 active site 先㗎，active form 先，即係呢度變成 active form 先有個 toxin，即係原本係 A 嚟㗎，呢個 this one 係啦，佢要做翻個cleavage 先啦，係啦，即係 break down 呢 part 嚇，break down 係啦，即係整斷佢先，係啦，咁上面嗰 part 叫做 light chain 喎，light chain，咁 light chain 咧係啦，睇資料就係啦，係負責去做呢個呢啲bond breaking 嘅，即係 break down 嗰啲 material 啦。頭先之前嗰啲slide 啦，係啦，就呢啲咁嘅 neurotoxin 咧，佢會break down 啊嘛，係啦，即係整斷嗰啲material啦、protein 啦，咁咧令到咧即係拉即係啦，即係唔可以即係將呢啲vesicle 啦，係啊即係將佢transport 啊嘛，去到嗰個ending啦，係啦 membrane 嗰度啦。做唔到呢個transportation 喎，我哋睇下點樣做啲 bond breaking 先。就 after this active form formation 係啦，就利用呢個呢個啦，呢一 part 啦，上邊啦 light chain 啦。嗱咁大家留意上面有個 sync 喎，應該係 sync 2+ 嘅喎，似乎係做一個重要嘅嗰個 job 啦，去做呢個 bond breaking 喎。我哋睇下先啦。嗱呢個啦sync 啦。Sync 2+係啦，咁相信佢係啦，咁睇資料應該都係做啲 Lewis acid 嘅，係啦，首先吸咗水先翻嚟先，係啦，利用呢個水做 hydrolysis 咁就做
做啲 bond breaking of 呢啲peptide bonds 咯，係啦 peptide bonds 喺裏邊即係喺裏邊嘅，即係唔係 terminal 開始 break 嘅，係裏邊做 break down 啲peptide bonds 喎。好，我睇下先啊，即係首先 H2O 啦，黐個上先啊 H2O 黐個上先，係啦，咁啊 substrate 嚟啦，substrate 咧就嗰啲peptide 啦，係啦，睇下先啊，睇下先。係 peptide bond 啦，喺裏邊嘅，係啦，即係好長啦，可能咁啦嚇，R，即係可能咁啦嚇，喺裏邊嘅嗰啲 peptide bond。好啦，嗱當呢度已經係 active site 啦，咁啊 H2O 入黐咗上去咯喎，咁啊大家知 zinc ion 啦，可以做個 as a Lewis acid 啦，係啦，都係可以 withdraw 嘅 electrons 啦 from H2O molecule 啦，咁令到咧 OH bond being more polar 啦 H2O， 即係可能咁啦，即係 more polar。即係好多得兩個啦，當 double deck 㗎。OK， 可能隔離有個 base 啦，有個 residue 啦，隔離有個 basic group 可能 minus 啦，有嗰啲咩 carboxylate 嗰啲啦，咁啊係啦，咁啊係咯就即係掹咗 proton 出嚟啦，因為 acidic 咗啦嘛，acidic 咗啦，即係 by 啲Lewis acid 啦，zinc ion 啦，我用啲顏色先去 show 個 electron pair 啦，可能咁啦嚇，呢個 lone pair 係啦，即係攞個 proton 翻嚟啦，咁要變咗OH minus 啦，個 hydroxide 啦，可能個 hydroxide 就係啦，因為變咗 negative charge 啦，所以嗰個 nucleophile 咧又乜 strong 㗎啦 nucleophile，咁我就用佢個 lone pair 啦，lone pair 攞埋喺度，lone pair 就去 attack 嗰個carbonyl carbon 啦，係啦呢度啦，係啦乜 strong 㗎啦個 nucleophile，咁又係啦，加個 pi bond 啦，係啦，可能個 lone pair 呢度有落翻嚟喎嚇。咁啊 break down 一個係啦，呢個 CN bond 即係 peptide bond 啦，咁啊變咗 N mass 啦，N mass 咁你可能即刻就會點啊攞翻即係呢個咁噶嘛嚇，即係變咗係 proton 嚟咗嗰個 base， 係啦，可能個 lone pair 喺度啦，就即刻攞翻個 proton 翻嚟，係啦，咁啊分開咗㗎咯喎嚇，即係咁樣 break down 呢個peptide bond 啦，係啦，用呢個catalysis 啦，呢個hydrolysis 啦，係啦，可能就用呢個 H2O 啦activated by zinc ion 啦，就變咗 OH minus。做呢個 bond breaking 係啦，所以大家見到啦，即係係咪可能有唔同嘅少少唔同嘅toxin 啦，嗰個 species 所有啲唔同啦，係啦，即係有啲整斷呢度，有啲整斷，即係唔同嘅位置嘅 peptide bond 啦，係啦，俾可能少少唔同嘅 toxin 啦，去 break down 啦，唔同位置係啦，咁 anyway 咧最後都係整斷佢哋啦，整斷咗，所以呢啲咁嘅vesicle 啦。就唔可以係嘛？唔可以去嗰個即係個synthetic clef 啦，做一個 neurotransmitter 嘅diffuse 嗰個 transportation 啦，即係做唔到啦，呢度即係做唔到啦，呢度做唔到係啦，係啦，呢 acetylcholine 啦，係啦 ，OK 得唔得？咁即係冇 acetylcholine 即係係啦，即係做唔到一個 signal 嘅 transmission，即係做唔到 muscle 啦，做唔到 muscle 嘅 contraction 啦。好。好講下啲 treatment 啦，係啦，可能有機會係咪啊？可能打呢啲Botox 啦，可能有機會打過多係嘛，過量啦，係啦，可能或者甚至嚴重，可能打錯位置添喎，可能打落去血管咪好嚴重咯，係因為嗰啲 toxin 咧咁啊經過啲血管係嘛，或者過多啦入咗去血管啦，咁啊血管又帶呢啲toxin 啊嘛，去其他地方啊嘛，最慘就係去到邊度？去到啲aerobic 嗰啲 environment 嗰啲 tissue 啦，例如 lung 係嘛，咁啲 toxin 咧就會係咪 damage 啦，嗰度嗰啲nerve cells 啦，所以就做唔到啲muscle contraction 喎，即係我哋呼吸嗰啲咁啊，所以嚴重咧有機會死亡喎呢啲咁嘅敗啲 toxin 啦，係啦，好嚴重咁嘛啲 toxin。OK，咁有啲傳聞啦，我哋介紹樽嘢先，呢個 diagram。this one 啦，係啦。係呢啲 antitoxin 嚟嘅喎，係一個 mixture 嚟嘅喎，呢個 antitoxin 係有咁多種唔同嘅antitoxin 喺度喎，係啊，所以佢叫做heptavalent 啦，heptavalent 即係 for 7種嘅喎，7種
7種唔同嘅antitoxin 啦，for 呢7種唔同嘅toxin 喎，係啦，呢個botulism 啦，係啦，botulism 嘅 toxin。即係大家頭先就之前個 slide 係嘛都介紹過啦，有好幾種㗎嘛係嘛，即係唔同少少唔同嘅 toxin 咧，佢就會 break down 喺唔同嘅 position 啊嘛，of 嗰3條material 啦，去負責 carry 咁嘛，應該去 carry 啲 vesicle 啦，裏邊就係裝住啲 acetylcholine 啦，嗰啲 neurotransmitters 啦，去嗰個嗰個 junction 啊嘛，準備做呢個transmission 啊嘛，係啦，利用呢啲neurotransmitter 就做呢啲nerve 啲signal transmission，跟住再之後就可以做 muscle contraction 咁樣諗住，係啦，如果但係過多就唔得啦，係咪？過多係啦，打呢啲針啦，打呢啲 injection 啦，係啦，咁啊睇下點樣去做呢啲係啦，做呢啲 treatment，即係做呢啲叫 neutralization 咯，so call 嚇，叫 neutralization，其實即係 binding 啊，睇資料睇即係呢啲咁嘅 neutralization 咧，即係即係 binding。即係將啲 antitoxin 咧同 toxin bind together 喎。好，簡單睇下 diagram 先，睇下右手邊啊。嗱我冇 exact diagram，係啦，但係用呢個啦，我諗相信應該都接近嘅，係啦。睇下先啊，sorry 啊，OK 係啦，嗱呢啲咧，藍色呢啲咧係藍色呢啲就係嗰啲antitoxin 啦，係啦，咁啊就會將佢呢啲紅色嘅 toxin 咧 bind together 啦。係咁，所以令到佢哋咧入唔到去係嘛，即係入唔到去呢啲nerve cells 度啦。但係係啦 l a d o l i z e 如果我冇做啲村民咧，但係咧又打過多係嘛，過多啲 toxin 咧，係啦，咁佢又會有機會經過血管啦，係啦，去其他地方嚟，去啲 lung 係咪 lung 嗰啲 nerve cells 啦，咁啊哇就會係啦 block 咗啲 signal 啦，即係做唔到做唔到啲 muscle contraction 啦，係啦，咁所以嚴重都會死亡啦。OK。好啦，咁啊係啦，呢方面都要睇睇啦，呢啲傳聞啦，所以for 我哋個 body 嘅 protection 啦。如果意外咁樣打過多啦，OK 好，thank you 大家，thank you，多謝大家，好，thank you，bye。